All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Añára onora ze zenná maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakí buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade yián tukkán Borma zubanor RFA media tukkán hóbor publish goijjé. Hóbor to beci lamba lekké, añí baiththá gorí mozmunán onoráre buzái dibolla kucíc goijjum. Hóbor yián de asé, dui din age lóti onora añára bekkúne fúni de ekkán hóbor. Yián óilde Uttor Arkanor maze ekkán hósusi garir gorí aiyédde Rohingya duizonoré dóri felaiyé. Uggúa hátiyar dóijje de party, 20 zon foijjonto tará asé, manúic asé. Ar garigánoré furai di felaiyé, fothó onora deikkó. Endilla hoiyóre de asé, hóboror maze de asé, uçí accíl de deikkó. Hóbor yián loiyóre de asé, dhoilla bodhoilla mediattú dhoilla bodhoilla goríyore hóbor yiánoré tulédde aijja foijjonto. Éçe bútottu ekkán RFA mediattú ki lekké só, éçe lamba lekké, añí mozmunán onoráre buzái di, añí hóbor yiánor babote zeddúr malumat añí faiyí, information yián loiyóre onoráre kissú, aró kissú ezafa buzái dibolla Allar modot loi házir óiyi báiyain. Éçe lekkédde RFA mediattú Uttor Arkanor maze ARSA hoó de íba de asé arbar hórkot gorédde yiánor maze decóitta ókkole beci de asé sinta zahir gorér. Eén hoiyóre lekké, yián icóttu lekkédde Arkanor Butidong de Mongdor maze kissú macór bútore de asé Arakan Rohingya Keitinye Thamodo ARSA hoó de tonzim íba de asé niyala gala gorédde híyanor maze de asé arbar lorai óit fare, arbar de asé ítara manúic dórit fare, arbar maincóre kotol gorí fare. Eén hoiyóre decóitta ókkole beci sinta zahir gorér. Kiyólla zahir gorédde, ARSA de asé arbar lor sorédde yíanolla. Eén hoiyóre decóitta ókkole hoiyé eén hoódde. Yián icóttu aró lekkédde, ARSA hoó de, ARSAr tonzimor de asé uniform findiyóre hátiyar dóijje de 20 zon manúic, 20 zon foijjonto óibo. ARSAr uniform findiyóre ítara Arkanor Mongdor uttor de asé Lungdong hoó de fara híyanor maze e soledde macór 12 tarikor din ekkán góror ekkán hósusi gari ekkán furai di felaiyé. Yar baade duizon maincóre de asé dóri niyé goi. Eén hoiyóre lekké. Te nicóttu aró lamba lekké, añí ekká lamba no zair mor báiyain. Te yián óilde hákikot óilde ki zano ni? ARSAr uniform findiyóre de asé 20 zon manúic hátiyar dóijje de eén hoódde manúic ín de asé honó ARSA no. Mui zeddúr information faiyóm decór bútore baáre híyan loiyóre hoómodde. Mui honó ARSAr zimadar no. Kiyólla hóbor yián de asé aijja duñrazuri gorédde hoddinor. Te iín ziín zará goijjé, ar zará goráiye, ítara ekkán beci lamba moksod loiyóre goráiye, iín hátiyar dóijje de tonzim ín honín hoi faronné. Iín óiye de Mog bagi. Mog bagi ókkole iín kiyólla gorédde yíanor ekkán maáni asé, mui zeddúr information faiyóm decór bútottu yían loiyóre báindore buzálla samodde. Ogostor maze, ene 18 de 19 tarik Ogostor maze ziyán Mog bagi ókkole ARSAr uore hámla goijjé, giyói de Masot eriya. ARSAr uore hámla goijjé de yíanor maze de asé Mog bagi ókkole ulda fiça háiye, fiça háiye de íba de asé cóñço cóñço fiça no, zobordos mari háiye. Mog bagi ókkolor thumiya nainge de asé dhoóñr dhoóñr function ókkol goríyore ítara mori giyói ítaralla dua gorédde, decóitta ókkolore de asé, sumu no goré fán de asé, tosolli ókkol dedde endilla video clip ókkol lot fai giyé. Tar mani ARSAttú ítara dhoóñr sokto fiça háiye. Te yíanor maze Mog bagi ókkol de asé naraz óiyore duniyair muntu ARSAre terrorist horáibolla buliyore ARSAr uniform findiyore de asé hátiyar dóijje de tonzime manúic dóri niyé goi, Rohingya duizon dóri niyé goi, gari furai di felaiyé. Iín hórkot ókkol goríyore tará golot golot hórkot ókkol gorí ARSAr uore elzam dibolla, táke ARSAre duniyai de asé terrorist buli moór mari de fán. Ei Mog bagi ókkolor cóitoinna cokkor óiye de íba. Iín onora añára bekkúnottú buzá foribó. Mor báiyain, iín bekkún Mog bagi ókkolor cóitoinna. 20 zon foijjonto manúic ARSA uore de asé, uniform findiyore de asé, ítara Rohingyare dóijje eén hoódde. Yían bilkul golot hotá. ARSAr uniform findileyó iín ARSAr manúic no. Iín óiye de Mog bagi ókkol, ítara o tarikor lóti ítara plan programore bodoli felaiyé, hon tarikor lóti? Ze tarikor lóti ARSAttú fiça háiye Mog bagi ókkol. E tarikor lóti ar e Mog bagi ókkole tarár plan programore bodoli honó golot ham gorí, pablik ókkolore mari, gór furai di, gari furai di, ziín duniyair muntu dhoóñr dhoóñr crime. Pablikore zulum gorón, haçor maron mani, yían de asé duniyair muntu dhoóñr crime. Te yían de asé tará gorí, ARSAr uore elzam dibolla táke, ARSAre duniyai de asé terrorist buli hoiyóre moór mari de fán, ei cokkor ibár maze Mog bagi ókkole iín gorádde, Ar ítarar fisé, Mog bagi inor fisé kessú Rohingyar háin ókkol ítarar fúañti asé de yián zeddúr information faiyí, yiánor zoriya zana giyé mor bái. Tóile mor báiyain, iín bekkún añára Rohingya ókkolottu buzá foribó. Ar zará lekáleki zano, endilla dhoilla bodhoilla midiyattú dhoilla bodhoilla hóbor ókkol ARSAr uore elzam diyóre ziín tulér mamela yián loi, onoráttu komonor maze leká foribó, iín fake news, iín de dhing amma diba, yián sóiyi no, iín golot hóbor, en hoiyóre komonor maze leká foribó, mui nize yó leká modde asé. Yar bade arekkán beci afsusor hotá. Hotá yián, ARSAr uniform findiyóre 20 zon foijjonto hátiyar dóijje de party manúic dóri niye goi, gari furai di félaiye hoódde hotá yián bana Mogor midiyattú no. Kissú Rohingyar midiyattú hotá yián ore zate tuli dóijje de dehá zar. Ó Rohingyar social media solodde báiyain ókkol, onorá hámaká zano, Mog bagi ókkole iín de asé, yían na ókkol party gorédde, yián onorá fakka gorí zano. Onorá zani fúniyóre, ítarar media maze zendilla laikké, endilla hoiyóre duniyaire de asé, hé, publish goródde óile, beci dhoóñr golot óibo, beci ekkán amanotor héyanot óibo bazi ókkol. Onorá golot ham iín no goijjó, iín ebbere saf saf hóboror zoriya zana zadde, iín Mog bagi ókkol ARSAr uniform findiyóre golot ham gorí, dhoóñr dhoóñr crime ókkol gorí, ARSAr uore elzam ókkol dibolla, táke duniyai de asé ARSAre terrorist buli hoi moór mari de fán, ei cokkor ibár maze Mog bagi ókkole iín gorédde, Mog bagi ókkolor fisé, onorá añára bekkúne hoi fari, Rohingyar kissú murubbi ókkol tarár fisé asé. Toi akérittu yián hoiyúm, golot hórkot, golot ham, iín honódino kamiyab no óibo, job tok mani sóiyi uore no aiyé ítara, ar ARSA zodi sóiyi óiye de óile, ítarar uore zeto dhoilla elzam dibo doggói, honódino yiánor maze kamiyab no óibo, nakam óibo. Añára onorá bekkúne Allar hañsé hát tuli dua goijjúm, endilla endilla golot elzam ókkol ARSAr uore fir no fán, ARSAre Allaye hefazot gore fán, onorá añára bekkúne Allar hañsé dua goijjúm bazi ókkol. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.